नोंबा थैमान जागामा थाङै दंखिउले tunha 30 kila bangma tipramotha YTF organize athona kan hi tun rally thorando sinin atrabla market kan ha gathering jang lodging abuni hi ar hoithai 1500 to 2000 nin hai white ajika tam theatrin hi ar muya nang muthaibal ready jang lodging tama sanai like time shot ang tabuk okay kok sanan santai tunha ready lodging petrolling lathun lodging anung tot konung rally hi putchang tiat tei srapsani bisingo rally chengsinai tabuk borok kuthumlai tongo o jaga ni mungkha Athrabala Barbari School Mat Athrabala Mat hinjago ya tini 30 kila bangma tipramo thani candidate busok fainaro aro ex minister Mebar Kumar Jamate busok thaikha tai bubagrani bai ma busok fainai hiknai tongo Raskumari Proga Devi sok finance knau kok mani bising tai tabuk kuthum laikha YTF bodol rok tini thörngnai tini Athrabala tu yang Bakma highway Udaipur road Sabrum tu Agartala highway road tei guribai hai kilao bathak finai aro kisa sobat khainai hi sajago nai dongdi langsung ke orang mem tama sanai o rally ni bagai o rally ni bagai bela ke जों khatung laijak sini iyo troni tidul jangma bai जों bela ke buskani song marina tei जों khatung jak जों keplai bungnai obosyo जों sara triprani bisingo jotoni slai gobang budai pass khlainai obosini na hormung kini target tonggota abon bagi जों bela kini khatung laijak iot ni bisingo जों women's rabu gedalnai honai phaijak kini ngara bai rally khainai khainai iko bai khainai scooty bai khainai ke bo thayo thangnai naro जों ayang yani simi thangai bakma itra ayang nito obo hai khlai thangai जों kilao gathering ni ke u naijak nai rok le tamo kok jarna muchung orang no angkok kecana musuh ani takuro tujuntir prasarok no je phaya tongnai je gedalia tongnai ro angkoyu niro phaidi gedaldi sini bungthai barani bagai sini hate dofani bagai जों langlainai buskang song mariwo जों keplai khlainai sini binmani lekhano sini yak sithang sani good bai जों selailai sini itihas जों bumung kalainai 2023 sini o Tripura hani selaijak mung abono जों phunugoro lainai teman khake जों 20 ta ason tongmani o जोंनो bubagra asake phan roi sahos roi जोंनो 42 ta ason
basa gani sing sahos roka pan roka wari roka padi sing bono sini kaham ni bagai wan sogun ni sing bono samung tanglai nai hani phaya tonglai no pabok nai nira gu phai di sing bai baksa a anar suni mari ro sambai lo kha tei rona busang lainai yang bubak ren mangkli tongo tamo kok sanai tini ni reli no tei hari sin nogi nor gotono sing belaka khatong laja nam ke sinoro sara dunia 30 bagmani oro jotono YPF sen karak bodolo khaiso paja singoro sin tole tole ke pai deriwo singoro saktari phalaja ando ta sin belaka sambal gen nangke nini bojaga ni khanang ke bagmani no bagmani nini sine mangla de nini bumang sagar de ang ke sin hung rimang dia acha da teruk okra cakra ram busang lainai nai tong di langsung kok sagra di mem tini to rally buri rok bong khorjak norok ti develop song tamo kok jarna mujung kok ti pranan belai ke hambai tan himba ana zora romani bagai tini ang lokorongno kesara ni musugo je sung to bagi reli khlai ne ya diba aro jaga rogo tuluk ke saloga ni engthang te kaisa obarte khlaya ke line ke discipline babe salogoi thanga ni engthang ne ang lokorongno koboga ni musugo ta sangke buri rok ke bite rally khaina bla tini buri rok bite reli life na buri skuti salapa hai phana salarong ni kala ke buri rok ka sajaya buri hai khang ke buri ni skuti salapa te buri rok ke bolaro he to maruti bo hai rok ka sawai jatno khatung khajar khai ya aboni yagulo rally ni yagulo tamo khaina khonoro rally ni yagulo kes sini maharani rajkumari fight sini CM sar tongo inge sini mebar kumar sar khaijak tongo sang rally ni pore hekena pai thago bike shoba khawi jeng jani janongo ki fil naita hambai program phai phele ben ya gulo no seng saja gai thangai han bagu je tane no YTF solo saklai jao sengkebo ayang tanadi kita thangbai jadi tei srap sani bisi go sini seng saja gai thangai han bagu seng kisa kha kolok klai jatano saklo mafan asok lai seng kisan lai singma tonglai nei tebe sini o 30 bagman ingai boram ganang candidate sarpurna chandra jamati abo phai tongo seng tei srap sani bisi go sini o baidele seng sajagai thangnai tei kaisa jottono saklai mong kebo jefro rally ingai जयपुर में लिखाई नहीं आप लोग क्या बहुत तेज ना खाइए साइकिल हिसाब तो पूरा दे संजो तो ने लाइन बाय लाइन खाइए डिसिप्लिन खाइए इन्हें ने और बाइक जेली ना या फंगनी सिमी पाई थक जरा नाइटो खाइए जो तो ने पालाई लाइए ने आने बारे जो तो ने सकलाई जाओ हमें yang kesak yang urut bazar saikal so zara talawo tanglewo sini bus kamu YTF tong merah barangnya ayam tini ni rally ti tam kok ketarna mujung nang
tinini rally je ang sut party khaimane pila wa IPF ti khaikya bon pre BJP khaikya akti pramotha khai tongo pia omona ani live nuk mane rally omo belai ni wana musuk so bagme area wo je BJP phano wan sabai te pro sabai bolai phano omo suk bike ongkharia kho pira omo suk bike ongkhar kha और निवा किलेरिया वो चिंते प्रसाद निस्मिन बाइट बस बांग खाते और निवा बांग मनो चिने अब नॉन एसटी रॉब हाई न फाइए कॉर्पोरेट खाइजाक ताऊ बस काउन न नाई मानाय एंके करनो बेले खातुं खाजां लाइजाक एंके कर निवा चिने कुमारी बो फाइ तंगो लामाव ताक फाइ तंने खबर खाना हो ताबो कक सालाय पाइजाक बनि बागै बेले न खातुं खा बोआगर नेतृत्व अमो बेले न सम्भवंगो तै ओ किलेरिया अमन न कक सारने मुसुगो वानसा जति प्रसाद बिसिंगो अमन ज ताबो बुआगर नेतृत्व अमन जों साइमन खाजे ओ किलेरियाव बीजेपी नाकि सीपीएम के आटकरि नारकमाया तिप्राम थाजे सिखेपनो बसकां सालो कप्लाइंगनाय जयिंगनाय अब निश्चित अब आं बरक नै थाने लोकरं थाने ककसाना मसो अब हामबाय tei rok na bo terke chung kok salai ne bagai chai tong nai angke nai tong di tei bo norok na phunung nai tei srapsani bisingo rally chengsinai tabok candidate no nasing laijak tei maharani praga devi no bo nasing laijak borok phai tongo srapsani bisingo borok leri rally chengsinai nai tong di ¿Cómo le vean hacer que no los hay semó? nai tong di cara karai hambai